Namhlanje sithatha isinqumo sokuthi sizozalana njengeclass study sihamba noNgqongqoshe uShinga MEC wakasho Social Development sihamba noSASSA sihamba noHome Affairs. Into ke esiyenzela lokho senzela ukuzokhombisa umphakathi ukuthi uma ngabe uzoteta uyakwazi ukuphuma esibhedlela usukuthole konke okudingayo kwengane wena nje udinga ukuthi ufike neID yakho umama. Uma ngabe ufike neID yakho siyakwazi ukuthi sikubhalise icertificate sengane sokuzalwa usithole on the spot by the way because bathi yabona nje laba batete ekseni ngo8 sebewatholile ama birth certificates abo uSASSA wayeseyababhalisa sebethole ngisho ama appointment letters. So siyacela ke ukuthi abantu bawasebenzise lawo ma facilities ethu ngoba ama facilities akhombisayo ukuthi uhulumeni uyakwazi ukusebenza ndawonye and uhulumeni uyanekekela ngoba asifuni ukuthi bethe umama bephuma ngoba siyazi ukuthi abantu abatete ngendlela efanayo. Omunye uteta ngendlela natural kusheshe kuphole, omunye atete ngendlela engekho natural kuthatha isikhashana kube nzima ke ukuthi uma ngabe ubutete ngendlela yokusikwa sekufuna uhamba uyohlala emaqueuini wenza zonke lezi zinto. So uma silana isebenzise leyo ma services ngoba uhulumeni ubhekelela bona omama uthatha iinterest yomama kube yona ebalekile nane interest yengane.